Good morning guys, ketemu lagi dengan Coach 23. Pagi hari ini kita akan mencoba tutorial bagaimana caranya membongkar ban belakang dari MTB kita yang quick release sehabis melaksanakan long ride ke Makassar Bira guys. Oke guys, kita ikuti caranya guys. Jadi pertama-tama sepedanya kita balik, kemudian kita menempatkan gearnya pada posisi yang paling kecil. Setelah gearnya kita tempatkan pada posisi yang kecil, kita longgarkan quick release-nya. Setelah itu bisa langsung kita cabut guys. Sudah tercabut guys. Nah, untuk memasangnya kembali, kita taruh rantai yang paling bawah di posisi gearnya yang paling kecil. Kemudian akan masuk ke tempat. Oke, sudah terpasang guys. Bisa kita buatkan bautnya. Oke, sudah terpasang guys. Oke, semoga tutorial kali ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe and like. Oke, senantiasa bersyukur dan jangan lupa bahagia guys. See you next guys.